Bag-o lang ko nagbugtaw. Bag-o lang ko nagbugtaw. Abi ko mahapos lang. Abi ko mahapos lang. Palangga kanamon. Palangga kanamon. Sino ang ginaistorya mo? Sino ang ginaistorya mo? Tudluan ta ka. Tudluan ta ka. Indi ka madulaan sang paglaom. Indi ka madulaan sang paglaom. Salamat sa pag-imbita sa akon. Salamat sa pag-imbita sa akon.